para poder ver este video, primero tienen que ver esta película. Primero le voy a quitar lentamente esta así, porque no es tanta la caja. Miren, este tipo. Miren, este tiene las alas. Él es el entrenador de Chimolo. Y básicamente tiene la armadura de la nueva película de Entrenar a tu dragón. Y miren, tan, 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 y no les tuve que romper el hilo. Y miren lo que tiene aquí. ¿Ya vieron este diamante? En Chimala no lo tiene, pero Chimala sí. Y miren, con la que ando flechando, miren, le habla la boca. Y está